Sungun hautu ondo sifat adiluhan di jelma dalam dosa kami Tuhan. Marhite sadadat kanan na binorhos pihak di panggagatan di huta Bethlehem muncul. Nang pihauto ini di Portidion alai gabe halwa mundo ibana di hita na posea tabigi mali Turki na bawah. Idama marogo akka arisogo ninga jauh au nama citok au pacitok kondisi hata nadenggani na upawarat berbagai-bagai dari pinok per Israel do dari pinok per Judea. Dia kealido dituki au pertemuan sedapi saya tubuh hati orang di mana mama condong penuh doa hati orang kita nalar. Dia kearima dapetan tua juga jalaman sonang-sonang isini Yerusalem. Mari manang jala ondo garna dohonan dihalak Jehovah parpitorata. Ai somorok do baga di Jehovah. Nasotu potos yang sidau bahwa namun hingga bangsa di nompar bangsa lain. Yesaya sira ayat 5 sampai 2. Ayunga tubuh kita sada poso-poso nilehem tu kita sada anak pape tu amarana dosobot harajawan jala mahenono warna si partai halungangan si ulbanam di debata ama saleleng-lelengna raja ni hadaneo bahen hagaganda ni harajawan dohot hadaneo naso marujung di habangsa di sidake dohot di harajawan nai patohon dohot patohon pahite-hite patik dohot katigora olah ni onrodi saleleng-lelengna hamuruhon ni Jehovah Zebaot patupahon somni. Johannes saja ayat ono Hei Rusatahara seluruh kedebata si Johannes berwata si Ciptani dobidana baik naron asal dia berdaktor kalodani anggiat gabi posea salurna patitesia idara. Johannes saja ayat 8. Dan apalagi bana kalodani nama katigapon kalodani do tabe. Alai nama mandok ro usui tu pertibion kalodang nasitoni nama nodangi nasa jomo. Di pertubion kan do ibana jalan kita sen ibana do menjadi pertubion. Tapi dan ditanda pertubion ibana. Narodo ibana malu nadi ibana ya. Jadi dan dicatat akan ibana ibana. Awai anak tiga nama jalan ibana. Tusido di leon waso asagabe anak jabatan nasida akan proses di gorma. Ima akan nasutu usia muda, manang siang sakap di daging, manang siang sakap di bawah, tungsian di batado.